Halo guys, welcome welcome to MDK Team Official Channel. Jadi hari ini gue bakal masuk ngevlog di sini. Gue lagi di pabrik. Jadi gue berdua nih sama Idau. Jadi kita toxic sini, kita manjat dan gue juga nggak tahu gue harus izin sama siapa di sini. Pokoknya gue lagi di sebuah pabrik nih. Kalian lihat aja lah. Eksplorisasi kita malam hari ini gimana? Oke? Oke teman-teman, gue langsung memasuki di sebuah bangunan. Ini pabrik Dau. Ini pabriknya kan. Oke, jadi gue sini berdua sama Ido teman-teman. Jadi pabrik ini katanya sih bekas pabrik rokok. Dan di sini ada pabrik sekaligus sama kantor. Bener, sob. Coba kita kesini dari pintu nih, Dau. Di sini ada pintu nih, men. Di sini ada pintu. Kita kesini, men. Di sini ada pintu, teman-teman. Kita coba masuk ke dalam yuk. Jadi buat yang nonton jangan lupa di subscribe, di like, sama di komen, teman-teman. Oke. Oh my god. Ini ruangan lagi. Wow. Jadi kalau kalian dengar suara berisik, kita emang ini pabrik ini bertepatan di pinggir jalan raya, teman-teman. Jadi kita di sini fokus eksplorasi. Wow, ini kayak ruangan karyawan, Dau. Ruangan karyawan. Dan gue mencoba enggak mengekat video ini, teman-teman ya. Jadi gue langsung bikin video ini lanjut hingga gue close dan gak akan gue cut. Gue berusaha mencoba tidak gue cut, oke? Oke, ini salah satu ruangan biasa karyawan berkumpul lah, apa istirahat. Oh, di divisi gudang, men. Ini gudang. Oke, kita bakal maju ke depan, Dau. Kita maju ke depan. Di sini ada atas juga nih. Di sini ada atas. Dan di sini ada lorongnya. Wow. Menurut gue sayang banget bangunan sebesar ini tuh terbengkalai, teman-teman. Kayak terbengkalai kayak gini. Padahal ini bisa menjadi salah satu lapangan pekerjaan buat orang yang belum bekerja loh. Wow, gila. Sumpah bangunannya gede banget. Di sini ada pabrik sekaligus kantornya. Halo. Apa? Kantor depan, nanti kita coba main ke kantor. Kita sikat ke kantor. Wow, jadi di vlog misteri ini gue ditemenin sama Idau nih. Salah satu dari tim MDK juga. Oh. Lo ngerasain sunyi banget gak sih, Dau? Lo ngerasain sunyi banget gak sih? Kayak sepi gitu. Oh my God. Wow, jadi buat teman-teman jangan lupa tetap pakai masker ya. Tetap pakai masker. Oh ini tembusan, men. Ini tembusan. Dan di sini kayak ada satu ruangan lagi. Oh ini kamar mandi, men.
Ini kamar mandi. Oh my god. Bukan kamar mandi, kita salah. Ini kayak ada kayak tempat istirahat karyawan ataupun satpam. Oh. Rokok kan? Hah? Tempat rokok. Potongan. Oh ini potong-potongan dong. Ayo kita lanjut. Men. Ayo kita lanjut. Oke, kita lanjut teman-teman. Oh my god, dan katanya di depan jalan raya ini, percis di depan pabrik ini sering terjadi kecelakaan teman-teman. Itu yang gue gali informasi dari warga sekitar. Suara. Halo? Ada suara dong. Halo? Halo? Oke, kita ke atas aja, men. Ayo kita ke atas. Senter gue tiba-tiba redup dong. Oke. Kita mencoba berjalan ke atas. Tar dulu, sebelum kita ke atas, sini ada ruangan lagi dong. Di sini ada ruangan lagi. Wah, masih ada teman-teman di sini. Wah, udah berantakan banget ya. Oh, awas. Oh, ini baru toilet. Ini baru toilet, men. Wah, ini baru toilet. Bener ya toilet. Dan di sini, ini gudang ya. Ini gudang. Bukan gudang, men. Ini kita di pabrik ini, nggak mungkin ini gudang. Soalnya cuma sepetak ini doang. Nggak mungkin ini gudang. Nggak bakal nyala, cuk. Yuk kita coba ke atas yuk. Oh my god, di sini bener-bener gue ngerasain hawa di sini panas juga loh. Dan gue bakal ke atas. Woi. Halo. Rapuh banget tangganya. Tangganya bener-bener rapuh teman-teman. Oh my god. Ini kalau naikin mesin dikit. Oh my god. Wow. Senter gue nggak sinkron dong guys. Di sini ada kamar mandi. Oh my god, senter gue mati. Dan gue mencoba nggak men-skip video ini, dan belakangnya ada kebun, men. Kebun. Woi. Belakang sini ada kebun teman-teman. Panas banget loh. Ini pabriknya lumayan besar banget. Sini ada ruangan lagi dong. Kita coba masuk. Oh my god, ruangannya segini doang. Seperti kamar petak-petak ya ruangannya. Bener-bener berantakan banget. Tadi yang suara getokan jelas itu ya? Jelas. Dari atas dong. Ntar kalau editnya. Nanti coba udah selesai ini gua bakal edit dan gua bakal jelasin itu bener suara ketokan. God. Halo. Wow. Tembaga. Bener-bener berantakan banget. Oh my god. Ini bekas gulungan tembaga. Wah, ini asik banget dan gue bakal mencoba live streaming di sini teman-teman. Allahu Akbar. Oh my god. Sini ada ruangan lagi dan ini bentuknya lorong gini ya. Bentuknya lorong. Oh. Halo. Wow. Nah, ini kelihatan dari sini kebun ini. Nah, ini kebun di luar situ tuh kayak ada kebun dong. Benarkah kebun dong? Susah, jangan dibuka men, dari sini men, ini kebuka men, sebelah sini men. Oh bukan cu, bukan ya, rumah warga. Oh my god. Dan menurut gue ini bangunan benar-benar besar banget. Dan terbengkalai sekitar, baru ini gue bilang sih baru 2 tahun. Soalnya gue ngeliat kalender sini itu tahun 2018 Kemungkinan baru 2 tahun, masih muda. Kosongnya terbengkalai masih muda banget. Tapi benar-benar udah berantakan banget. Tapi ini masih nyala loh men. Iya. Listrik ini tuh masih nyala. Dan gua juga bingung. Yang ini ke bawah lagi cu. Wah ini tembusan. Oke. Kita ke bawah lagi teman-teman. Jadi di sini gua mencoba penuh eksplorasi, mengetahui tempat-tempat terbengkalai yang menurut gua tempat ini sayang banget kalau nggak direnov apun nggak diperbaiki. Dan bisa membuka lapangan pekerja. Loh, oh di sini banyak beling men. Gua nggak tahu kenapa loh. Wah, udah ya.
Wow, di sini banyak beling. Aduh, gue nggak bisa masuk ya teman-teman. Kalau kalian lihat sendiri itu beling-belingnya, gue nggak bakal bisa masuk. Itu kesananya apa sih? Penasaran tapi. Itu pojok men, udah nggak ada lagi. Awas lu, hati-hati. Halo. Gue kayak berasa ada ngikutin. Jangan, beling jangan men. Ayo. Duh. Oke. Gue sama Ida udah memutari area pabriknya teman-teman ya. Ini area pabriknya. Oh my god, banyak banget beling. Sumpah, ini tadi ruangan yang di atas kita turun dan tadi kita naik dari sini nih. Kita naik dari sini dan kita turun dari sini. Wow. Selain tim gudang dilarang masuk, benar ini berarti gudang. Ini gudang yang gede ini jauh. Dan panel listriknya ini pun masih nyala teman-teman. Panel listrik apa gue nggak tahu namanya. Bukan ini pusatnya aliran listrik. Oh, iya masih nyala loh. tadi tuh orang hijaunya. Oke, kita mencoba main di kantor teman-teman. Kita bakal masuk kantornya. Jadi ini cukup luas banget kalau gue bilang, dan ini bertepatan di pinggir jalan teman-teman. Nah ini dia nih panel listriknya mahal banget. Dan kita bakal mencoba main di kantor. Kita coba explore-nya, kita tahu jelajahi di kantornya ya. Dan inilah, menurut gue ini kantornya sih. Ini kantornya. Wow. Wow. Gila. Gila. Kayak studio dulu. Kayak studio. Bener nih kantornya teman-teman. Wow, ini sayang banget loh. Dan ini salah satu ruangan, ini bukan pintu. Sob, ini kayak tembok doang. Wow. Apa? Oh iya, ada atas tuh. Lumayan tuh kan, cakep men. Wah, ini baru setahun men feeling gua deh. Ini kalender 2019. Ini baru setahun ini, kosong. Wow, lu ngerasain gerah banget gak sih? Panas banget. Gila, bener-bener panas banget. Kita mau lanjut lagi? Lanjut tuh, bawa tas. Coba tuh, lumayan loh buat lo. Gue jadi ngeri anjing. Woi, tadi kita baru ngerasain satu interaksi kayak suara ngegetok ya. Itu doang yang kita nemuin interaksi teman-teman, dan kita nggak nemuin apa-apa lagi. Dan sekarang sini gua pukul 1 teman-teman. Oh my god, panas banget. Oke. Gua mencoba masuk dan wow, ini bener-bener gokil sih kalau gue bilang, luas banget. Wah, sensasi horornya itu dapat banget di sini. Wah my god. Suara dari dalam dong. Halo. Jelas? Jelas banget. Gue di sini sama si Dau nih. Lu denger kan? Halo. Oh iya, di atas ada ruangan lagi. Kita coba ke atas yuk. Kita penasaran. Woi. Halo. Kita ke atas aja men. Kita ke atas. Dari mana? Sini lah. Sini. Ini bukan sih. Kayaknya suara itu dari atas dong. Kita coba samperin. Mau beri kunci dong pintu. Halo. Benci banget gua malah panas begini. Gila. Panas banget sumpah. Wow. Jadi sekilas just info buat kalian nih. Gedung ini kemungkinan baru terbengkalai 1 tahun. Wah, kaget gue. Apaan dong? Bayangin sendiri aja. Luar. Oh my god, bisa kebuka gak teman-teman? Bisa. Bisa kebuka gak dong? Bisa. Buka dong. Oh, ini langsung nembus ke pabrik men. Ini tempat kita tadi. Oh my god. Wow. Tapi kayak sini. Kayak banyak jejak kaki deh. Oh my god. Halo. Wow. Oh my god.
Apa tuh? Di atas, dari atas. Dari atas? Sorry, kayak Kayak kaca. entah kaca entah besi. Oh my god. Nah, atas segini loh padahal. Udah semakin panas men. Coba kita buka pintu ini. Kita buka dong. Oh. Itu suaranya. Halo. Kita cuma berdua loh. Oh my god, di sini kosong ya. Di sini kosong. Dan nggak ada apa-apa, tapi banyak jejak kaki manusia. Gue nggak tahu apakah ada orang yang ngontrol siang hari di sini. Dan sini ada ruangan lagi, coba. Tahu ada anak ekspor juga. Apa ada anak tim explore yang mengeksplor di sini? Kantor. Ini kantor ruangan. Betul banget tuh. Ini dari sini bisa kan. Halo, assalamualaikum. Nah, Mamang. Oke. Udah semua kita telusurin tempat sini. Dan tuh. Loh. Siapa? Sumpah men, kayak ada orang ini loh. Kayak ada suara orang jalan ngikutin kita, sumpah. Oh my god. Oh my god, sih batu. Kita kesini aja men, kita kesini men. Gue sama Ido kedenger kayak suara interaksi orang jalan dari sini loh teman-teman. Oh. Oke, buat teman-teman, buat kalian yang nonton video ini, kalian bisa jejak komentar kalian tentang vlog misteri kita. Dan juga jangan lupa di subscribe, di share ke teman kalian, dan di like, oke? Mungkin ini aja eksplorasi dari gue sama Idau. Oke, Instagram lo apaan, Dau? Belum bikin gue. Di follow kalau kenal Idau. Oke. Cuma segini doang nih vlog gue, jadi ditunggu lagi vlog misteri dari kita. Bye. MDK Isrun.